Ӕнкъард хабар. Йӕ цардӕй ахицӕн Тамбовы областы Думӕйы депутат, не мбӕстаг Габуты Таймураз. Райгуырди Цӕгат Ирыстоны. Ам ахуыр кодта. Уый фӕстӕ кусынмӕ ацыд Тамбовмӕ. Габуты Таймураз уыдис куыстуарзаг адӕймаг. Бирӕ бӕрнон бынӕтты кодта фӕллой. Алы ран дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй архайдта. 2011 азы йӕ равзӕрстой областы Думӕйы депутатӕй. Габуты Таймураз хорзӕхджынгонд у Фыдыбӕстӕйы раз сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Стыр ӕххуыс кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр. Йӕ хъӕппӕрисӕй бирӕгъзӕнджы сарӕзтой диссаг ӕвдисӕг Сыгъдӕг Николайы номыл аргъуан. Йӕ проектыл Таймураз йӕхӕдӕг бакуыста. Ӕххуыс ын кодтой йӕ бинонтӕ дӕр, схъомыл кодта дыууӕ лӕппуйы. Йӕ сӕр сӕ бӕрзӕндты хаста. Сӕ иу Арсен ныртӕккӕ у Тамбовы областы губернатор. Областы Думӕйы ӕмбырды абон иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Габуты Таймуразы рухс ном. Нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр тӕфӕрфӕс кӕнӕм Габуты Таймуразы бинонтӕ ӕмӕ къабӕзтӕн.